Hola chicos, ¿cómo están? Espero que estén muy bien. Yo la verdad que no tanto, porque hace un montón que no nos vemos por los problemas ya de celular, que ya había mencionado en otro video, pero eso no es lo importante, no es lo importante, no es lo importante. Este video es porque hace un montón que no nos vemos y hoy es 15 de agosto de 2024. Estuvo todo tranquilo hasta que hoy, este día, estoy escuchando ruidos de una casa de por allá. No sé si la pueden ver, pero voy a ver una de por allá que nunca se han escuchado ruidos de allá. ¿Escucharon eso? No, pará. Tiraron un piedrazo. Pará. ¡Ey! No, pará. ¿Escucharon eso? ¿Escucharon eso? No sé si se escuchó en el video, pero se escuchó un piedrazo. Pero un piedrazo mal, ¿eh? Un piedrazo mal. No. No. No, esto no puede ser. Espera. No puede ser que esto esté pasando ahora, justo ahora encima. O sea, ¿cuáles son las probabilidades de esto? No hay probabilidad. Pero esto lo tiré yo. Okay. No, no, era un gato. Pensé que tiró un otro piedrazo. Pero no, era un gato que estaba caminando ahí. Pero se escuchó un piedrazo, no sé si fue acá o del vecino. O no sé. Pero... Pero coso. Pero... No sé... Ese piedrazo no sé de qué fue. O sea, yo estoy acá tranquilo. O sea, estoy acá tranquilo. Estoy acá tranquilo en mi casa. Cae todo. Esto no estaba acá. Esto estaba acá. Esto estaba ahí. Yo estaba acá parado. Te juro que estoy temblando, mira amigo. Pero mal, ¿eh? Quiero buscar si hay algo secreto acá. Porque me voy a buscar atrás de los muebles. ¿Eso es un papel? Ah, no. Pensé que era un papel. O sea, ahora me voy a fijar acá que nunca me fijé. No hay nada. Atrás de esto. Eso. Espera. ¿Qué es esto? ¡Un papel! ¡Un papel! No, pará. Un papel, boludo. Espera. Papel. Dice. ¿Qué hizo? Cuidado. Espera. Esto no es broma, boludo. Esto no es broma. ¿Cuánto tiempo estuvo ahí eso? No me di cuenta. Cuidado, M. Tizi morirá, Joaquín morirá, Joel morirá, Lourdes morirá, Mateo morirá. Sé dónde viven, magas. Esa es la dirección.
Hay auto. Dice la dirección de las casas. Firma Monzo. ¿Qué mierda es Monzo, boludo? Espera. Yo estoy harto de esto. Yo estoy harto. M. No entiendo la M, boludo. ¿Qué es M? ¿Qué es M? Porque acá, a ver si ven, hay una M. ¿Qué es M, boludo? ¿Qué es M? ¿Qué es M? Monzo. M de Monzo. Ay, no, espera. Si hay un papel ahí, ¿hay más? No, acá no hay nada. No hay nada. Yo no me lo puedo creer. Espera. Chicos, antes de continuar con el video, les quería decir que muchas gracias por todo su apoyo y que además solo en un video pasó algo que me estuvieron diciendo de que fue falso, donde en una parte digo, se escucha algo así, que estaba escondido bajo la cama y sí, ese momento fue falso porque no estaba pasando nada, o sea, sí sentía que arriba estaba algo, o sea, yo estaba bajo la cama y sentía que arriba había como una persona, eso sí fue real, pero después fue una parte donde no sucedió nada más y quería hacer un chiste de hacer y decir, no lo hice, yo fue un monstruo. Esa parte obviamente fue falsa, la falsifiqué porque lo que pasa es que no estaba sucediendo nada y solo quería hacer un chiste. Era un chiste y los demás pensaron que lo estaba haciendo y que era de mentira, pero no. Era tipo un chiste porque no estaba pasando nada y bueno. Y después, solo eso les quería decir. Muchas gracias. Sigamos con el video. No, amigo, yo no me puedo creer que esté pasando todo esto. Yo no me lo puedo creer. Bueno, chicos, hasta aquí voy a dejar el video. No sé qué pasó, pero fue algo re extraño lo de la piedra y lo del papel, que no estaba sucediendo nada y de la nada empiezan a pasar cosas raras. No, para. ¡Amigo! Sí, perdón por no firmarlo. Pero... No. Tiraron esto. Esto no iba acá. Y dije, pará acá. Dije, pará. Porque estaba viendo algo negro ahí, boludo. No lo firmé porque tenía miedo, pero en serio. Había algo negro acá, lo vi. Te lo juro. Vení. Bueno, chicos, yo estoy un poco más calmado. Había visto algo negro ahí recién y tiraron una cosa. Y perdón por no grabarlo, no me dio tiempo para poder mostrarlo, espero. Bueno, como iba diciendo, muchas gracias por todo su apoyo. Y bueno, nos vemos en la próxima. Bye.